I'm passing the phone to someone that says she's not hungry, but finished her food before everybody else and wants some more. Actually, she's wrong. I'm not hungry. I just ate my food because if I didn't eat my food, my mom would start doing her shouting. So I'm passing the phone to who's cranky all the time, who's just so bored all the time, who's so tired all the time, who yells all the time. Like, Chivido and their gang wan twist Imade word again for the second time. They don begin dey twist Imade word, say she talk say her mama dey yell all the time. This one na another strategy wey dem wan use since the lawsuit wey Davido drop, the thing don backfire dem. Now they don dey twist everything wey Imade talk. That to show say Sophia Momodu is not a good parent, that she is not bringing Imade up properly. Say Imade don talk some things when Sophia Momodu be. Na that one be the reason wey make Davido no marry Sophia, e come marry Chioma. My country people, this wahala be like okrika suit when e no get trouser. No put body for this matter o. No put body for this matter if you no be mama. Before I go drop the koko wey dey this matter for una, throway salute for una first. You are welcome back again to my YouTube channel. Yes, so I'm back again with another ogbonge gist. My name na Lady G. In case today na your first time wey you dey come across my channel and you never subscribe, abeg, no forget to subscribe and click the notification bell for more updates so that anytime when I drop ogbonge gist like this, you no fit dey miss am. Yes, my correct, correct people, as dem take drop am, na so we go take drop am for una. So una know this particular video when Sophia Momodu drop, I think some few days ago, she talk say na memory. And the reason wey e make am for that memory, she drop am. She talk say Davido be promise say e go carry Imade go Disneyland, intentionally hurt Imade. E give Imade high hope. At the end of the day, e no come fulfill the promise. Ehen. The truth of the matter be say a lot of people dey think say na last year na Davido promise Imade say e go carry am go Disney, wey e no come carry am go. While some people, una know say na dem be the defending minister, some of them talk say, now, probably Davido don promise Imade say e go carry am go Disneyland. If pikin come kpai, so whether you dey expect say person wey dey mourn come carry Imade go Disneyland, make I break am for una in case una no understand. The time when Davido take promise Imade Disneyland, Ifeanyi never kpai. Na the time when Sophia Momodu talk say e no go give am her TOTO again, na im Davido come wash am comot for Imade body automatically. Davido don hands up for Imade life 6 months before Ifeanyi kpai, if una no know. I no know why some people dey pretend like say they no know the truth. Davido don hands up for Imade life 6 months before Ifeanyi kpai. No be say Ifeanyi kpai na im make Davido come hands up for Imade body totally. Make una no dey let people dey mislead una. No be because of Ifeanyi when e kpai. Ifeanyi kpai for inside as like a coincidence. Davido don already hands up for Imade body before Ifeanyi be RIP. So na that period when their relationship still dey, na im Davido promise Imade say e go carry am go Disneyland. You know say Davido leave Imade without explanation. Till today, I no know wetin Sophia Momodu don tell Imade to take convince am wetin make papa no wan see am again, because that one na very, very hard work to do. Okay, as she come post this memory some few days ago now, this memory, the time when e post am, when dem go Disneyland, dem no pick the word when Imade talk for there o. Dem no pick the word when Sophia Momodu talk for there o. But now, when she come post the memory and she come capture am, dem come dey look for another thing wey dem go take cover the thing wey e make am post that memory. Dem come dey look for another thing wey dem go take divert the attention. You see these people, they are very smart. In short, Chivido fans, they be like chameleon. They can change at any minute, at any given time. So the reason when e make Sophia post that post, the message when e want make people get from there, they divert the thing to another thing. Now they dey talk say, Imade talk for that video say, Sophia Momodu dey yell all the time, you know, and say e no suppose talk that word. Say as Imade don talk that word, obviously that means say Sophia Momodu na boring person wey be say nobody go fit stay with am. That could be the reason wey make Davido choose Chioma. Sophia tell una say e wan marry? Where Sophia for tell una say with Davido write agreement say dem wan marry? How una come just take know wetin dey for Sophia mind wey be say una just dey think am say Sophia be dey hope say Davido wan marry am. Since una start to dey, una be astrology, abi how dem dey call them? Una dey fit read people mind. How una take know wetin dey for her mind? Because all this una campaign, she was hoping. How did you know? How did you know what is in her mind? Na Davido na him tell una like that say Sophia Momodu be dey hope. Eh? Una just dey live under una imagination. Una go just think something, una go just gum am for her body say na wetin she think. So since una too dey know everything about Sophia, wetin she dey think? Since e be say una know everything about Sophia, since when she travel go this summer holiday with the pikin, why una no fit know where she dey stay, her location, where she dey now, wetin she dey do now? Since una sabi dey read person mind. Say Imade talk say mama dey yell all the time, automatically Sophia Momodu is not a wife material. If you be mama, you go know wetin Sophia Momodu mean for there. And this now to show say Sophia Momodu get cordial relationship with her daughter. No be every parents get relationship with their pikin. No be all parents get relationship. Taking care of a child and having relationship with a child na two different things. Some papa and mama, they are married couples. Their papa no get relationship with their pikin. Their mama, some of them, they no get relationship with their pikin. No be because say you dey provide pikin need. If you need biro, you give am. If you want a new shirt, you buy for am. If you want new shoe, you buy for am. Automatically, you go talk. No, building a relationship with your child is different from that taking care of your responsibility. I don't understand. I don't know how some people take the reason. This one show say Sophia Momodu don train this girl. She is well mannered. Everything we dey see for Imade body now, all courtesy to Sophia Momodu. Na him dey train her like that. Did you think that if to say, for example, when Davido and Sophia Momodu, they no come dey again, right from that time when Imade small, when they dey drag am, Sophia Momodu e vex. Some women dey vex. They go leave the pikin for am. They go say they wan go do their life. Some women dey, they go say they don't want any pikin wey go come dey block their way. They go leave the pikin. Did you think that Imade would have turned out to be the way she is now? Did you think say Imade go, all this one wey they talk now say Imade is well mannered, she's very smart? Did you think? You think say na school na him make Imade be like that? School no be therapist house o. Na only how to read and write na they teach pikin for school. They no dey train pikin for school. Na your parental work na him be that. That one na the duty of the parents. Sophia Momodu have very, very good relationship with Imade. Davido no get relationship with Imade. Which relationship Davido get with Imade? He no get relationship with Imade. And for the fact say Davido no get relationship with Imade, no mean say na because say na baby daddy na Davido be. Some married couples dem dey. The papa na just to drop money for table. Anything wey the children need, you give them. He comot for house in the morning, come back in the evening for work. Even though say he dey free time, he no go work. He dey hang out with his friends, or he dey for his phone, or he dey for his computer 24 hours. He no really know their children. Some parents dey like that. Before their pikin go go join bad gang, many, many things. Na make you dey see say some girls go go carry belle. If papa and mama, they no go know because they no get relationship with their pikin. Because if you get relationship with your pikin, any movement wey e dey make, you go know because that pikin go dey free. E go get that cordial relationship with you, go fit dey discuss with you. You don see me and my daughter, me wey dey talk to una so. If you see her, you hardly know whether na me be the mama sef, because me, I get small body. My pikin don even big pass me, tall pass me. Or the man say na still young, very, very young person. If we dey gist today, we dey talk like friends. We dey talk like say we be padi, we dey pale. But that one no talk say if he do anything wey e make me vex, I go change am for am. You no go talk say na me wey dey very, very jovial just now, na him be this o, the way wey I go take change. So e dey already maintain, e dey stay for a lane. When e reach time to play, gist, talk, do everything, she no dey hide anything from me. That is how to build the relationship with your daughter, especially if you be say you be woman. All those one I come dey roll mouth for here when you be say, she's yelling all the time. That says a lot about her. What do you know about parenting? Wetin you know? You wan dey talk say Imade talk say mama dey yell. For that reason, na make Davido no choose am. Say that means say Sophia Momodu get one kind nyama nyama character. With that one, I just use am conclude. Una forget say when you listen to the beginning of this video, the beginning of this video, una no hear where Sophia Momodu talk say this na person wey e talk say e no dey hungry just now. Now e don chop all the food finish and e still dey look for more. Is she telling us that Imade is a liar? No, they dey try to dey crack joke. That to tell you the closeness wey with Imade get. Imade dey talk say, "I just ate the food because I don't want my mom to yell at me." What does that tell you? Does that not tell you that mama dey yell if e be say she dey disobey mama or e no do wetin mama wan make e do? Who be the mama wey go talk say e no dey shout? Anybody wey talk say e no, when you don get pikin from that 2 years, when that pikin don fit dey hear word small, except say when that pikin na toddler, abi when they just newborn am. The moment that pikin don dey creep till when go go reach 18 years, na when the pikin wan even enter teenager, na im worse pass. You go talk, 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 all the vein wey dey your neck, dem go stand. You don't even know what is called parenting. You don't know the work wey dey for parenting. You know how much babysitters wey dem dey take care of children for abroad, you know how much dem dey receive? You know how much babysitters for abroad, money wey dem dey receive, e big pass people wey dey work for bank for Nigeria. Una just dey shook mouth cho cho cho. Una dey look for everything wey una go take hold Sophia. For the fact say people dey give am that credit that she is a good mother, the thing dey pain the Chivido fans. E dey pain them. Let's assume say this Imade say na Chioma na im get this kind smart and intelligent pikin now. Una for still dey talk am like that. Una dey look for every avenue, anything una go take hold her accountable just because Davido drop that lawsuit. The thing come turn against am. So now una dey look for any another avenue, another strategy now una wan use. Una know wetin dem dey call parenting. Una think say e easy? If you think say e easy, run am. Make your pikin turn out to be like Imade o. Even the Chioma wey una dey give kudos, una don see any pikin wey she don take care of, wey una take dey compare Sophia, una go dey talk say she is not a good parent? Una don see anything wey una go fit, at least even, let's say Ifeanyi now, we no go fit to give any example because the pikin don go. But this present one wey e get now, make you let Chioma own grow first. Before we go dey see who be the real good parent among them. Everything una wan bring Chioma now. This one make Davido marry Chioma. Because say Davido, Chioma might be a good wife to Davido, but that doesn't guarantee that she is a good mother. Because all the red flags wey we dey see, the picture wey she dey paint, it shows that she's not a good mother, and it shows that she's not even ready to be a mother. If Chioma born now, maybe she born out of competition to take block road, because you think say when that pikin don dey for there, no woman go shook head enter inside again. The things wey we dey see now, it's obvious say Chioma never ready to settle down, say as a mother. She no get any vibe wey dey give as a mother. No responsible mother go take example from Chioma for the one wey e don show us as at now. Maybe later, if she still change, we go still talk am as we take see am. Una dey pick everything wey Sophia Momodu and the pikin do, una wan use am against them just because say Davido drop lawsuit, the thing come backfire. Now na blog dem wan use take do am. Imagine, see the comment and the things wey people dey talk. Sophia Momodu that they said she yell all the time. Say na pikin, which mama no dey yell? Na two option. Una wey dey talk, if your mama no yell on you, na im be say na hand e take dey yell on you. Most of una no get patience when e come to, especially pikin like Imade. You look Imade like pikin wey be say every small thing you go dey panel beat am. Una no be panel beat una take grow. Does that mean that your mama no be good housewife? Most of una, how we take grow? How all of us, even me wey dey talk, I know how we take grow. Na only eye your mama go take look you, one corner eye go take look you. E don leave slap for you. Anything wey e near, e don throw am. Some of una wey get pepper body, some of una mama wey get pepper body, make I talk am because it's obvious say most of una wey dey make all this comment and they wan use the thing against Sophia, it's obvious say most of una na still be small small children. If you compare as our mama take train us, they talk say yes, that's how we grow up. For the society we wan for grow up, mama go only dey hear, you no go use am for that pikin. Abeg, kudos to Sophia. Person like Imade, you think say Imade go dey easy for somebody to train am to come out like this with very good manner, well behaved and everything? You look Imade like pikin wey go easy. You look Davido like person wey be say go fit train Imade. You see Imade say na like pikin wey be say na nanny train am. Pikin wey nanny train and pikin wey mama train, difference dey. You think say na nanny character na im Imade dey possess for there, na im make the whole world dey give Sophia Momodu credit. The thing only just dey pain una because say this is good parental skill that they give all the credit to Sophia. Any credit no dey go Davido again, na the thing dey pain una. E yell all the time. You wey be say your mama no yell on you, how e take train you? No be kpangolo, anything wey e near na the nearest thing na e go take woz you. Eh? At this modern age, if to say Sophia Momodu na that kind person wey be say e still dey abuse Imade, say e dey panel beat am, she for still talk am for there. Yelling is a normal thing. If you say you are not yelling for your pikin every now and then, I remember e never too tey for here. Now children wan go back to school for Nigeria. For abroad, some of them, they don dey start school, but another side, they never start. I see many, many parents. I even see Tiwa, I see some celebrities wey they come and they talk say, "Ah, school season don close o." Say talk wan kill am, shout wan kill am for house. Abeg, make school start, make these children, make them go back to school. Yelling on your children na normal thing. Except say you no be parents, na normal thing. Especially for that Nigeria, na two option. The ones wey they talk say they no dey hear like Sophia, na im be say na hand, na im they take dey respond to that children. If that children no hear anything, bam. Some people, they dey like that. Any small thing, they don throw hand. They go beat the pikin, panel beat am, panel beat am, the pikin go come make kpewe, kpewe. These children fit same person, eh? You go totally, you go kolo. Especially when they don complete two or three like that. They dey team up. What are you saying? Say Imade talk say im mama dey hear, automatically na una come dey use Chioma dey compare am, na Chioma come take better pass. You know Chioma? Where una for even know the Chioma? Una just see Chioma picture, just laugh, just make video, automatically you don just know Chioma, e no dey come social media. Na that one make una just come talk say na she be the best woman. Is Davido a best husband? How did you know? What tells you that Chioma not coming to social media to even talk anything at all, at all, no matter wetin Davido do? Wetin give you the guarantee say Chioma and Davido no sign contract? Abi you no know say most of all these celebrities, dem dey sign contract with the woman wey dem wan marry, or woman wey dem don marry, or with their girlfriend? Because the name and the career wey dem don build, dem no go want make one woman come bring dem down. Dem dey sign contract, make I tell una. Israel wife own don make us know that day say dem dey sign contract. How did you know Chioma with Davido no sign contract? No matter what, if na only the one wey Anita do, Chioma no talk, Davido no take any action. E no take any action, Davido no make pem. Except say Chioma na mumu na im be. Except say no be human being she be. As far as say na human being wey be say her brain dey work, it's obvious say Chioma and Davido dey sign contract. No matter wetin I do, you can never, because if Chioma dare come to social media, na Chioma be the fastest person wey be say people go quick believe who Davido really be. See say Davido na mumu. Chioma go sign contract, make I tell una. Make una dey there dey deceive una sef. Anything wey this small girl talk, una wan use am against am. Na so Sophia Momodu come that day. She make interview for this Sports News. They ask am say wetin be the first word wey Imade talk. E talk say na dada, what a betrayal. Una change am. I don't know why the chief don find. I don't know. Una slow like that. Una slow. When Sophia Momodu dey talk say you guys are too slow, I think say e just dey talk am. Una slow sometimes. Common sense no tell person say Sophia talk say Imade talk say the first word na dada, say betrayal. I mean say Imade wey be say na him with Imade dey stay together since the day wey dem born am. Na dem dey live together. Na him bring Imade up since when dem born am till 9 years ago. Dem dey ask am now say the first one when he talk, he say na dada, say Imade betray am. So because she was expecting say at least na mama, because na mama you dey see every time. Your papa when he come dey greet you once in a while, why you come be say na your papa na he come first be your first word? Na she take answer, they just change am. Some blog sef, dem even carry am. They talk say Sophia Momodu talk say Davido don betray am. Say she was expecting marriage. Na only marriage be una priority. Who do una all these things? Na everybody, na una just dey think say you just carry marriage for head like una. If the marriage too tough, all these top top celebrity, wetin make their wife leave them with their money wey dem get? AY wife, we see am that day, with all the money wey the man get, with all the beg wey dem beg am, that woman walk away from the marriage. Why she no stay? Basket mouth, different name, different celebrities when their wife don comot for the marriage. Una wey never even know wetin dem dey call life, una just carry marriage for head. For the fact say Chioma say na marriage na im be her life, na im be the first priority. All this one na marriage wey even be say na by thunder by fire marriage. I mean, no be Davido use am sing say she do me karashika. Una know how many seas wey Chioma don cross, how many mountain wey she don climb before Davido come finally marry am. With all the circumstance and everything wey Chioma don chop for Davido hand, say Davido no marry am, he come marry another woman. Even though say no be Sophia, he go marry another woman. You think say Davido go get peace of mind for this social media? Na be say indirectly e wan kill career because Chioma don too chop shege for another woman to come take that space. So what are we saying here? Why be say everything I wan attribute am to Chioma? Anything wey Sophia Momodu, any step wey she make, na im make Davido no marry am. Then sure, Davido, Sophia tell una say im dey look for husband. Where Sophia for cry for una say im dey look for husband? Did you look Sophia like person wey be say e ready to go stay for kitchen? Una see Sophia like kitchen woman? Every woman get wetin God send her come do for this life. Na so the other day una carry the matter of this small girl. Una don do im mama finish now, una don enter the small girl. Una wan twist am. They go forge one kind lie. They talk say, Imade talk say, happy married life to mommy and daddy Chioma, mommy Chioma, daddy Davido. You know, I don't know how they take talk. I do the video that time. They call Chioma mommy. He go like to come stay with them. God will bless their, you know, this one, that one. Eh? They just forge the thing. They put the small girl picture. And yeah, people wey be say they no even just think anything wey they just tell now. People go come. E go say according to the information. They say they no go even bring where they write the thing. Not to even bring video. Nothing. None of them, out of how many thousand people, one no go even fit say, "I beg, madam, where you dey get all these informations from?" At least put am make we read. Even those una no sabi read, some simple one dey. They go just use mouth tell una. Una go just fall. Some of them go come my comment, come dey talk all this yeye nonsense. And dem say, Sophia go dey beg Davido papa. And dem say e dey disturb Davido papa. Where you for get the information? Somebody tell you, dem say, you go come my anything wey e be say I no get the information. I no get where the news come from. For this my channel, I no dey come drop am. For some days now, I dey hear say dem say Wizkid buy house, how many millions for his first son. Wizkid do this one for his first son. I never see where the news dey. Na im make me I never shook mouth for that news because I no wan just use mouth talk and say dem say na so dem talk. I wan hold my evidence where I get the news from. Na so me I take dey work for this my channel, and which most of una know. I hardly just talk something like that without say I no just know where the news come from. Except say somebody from insider. Sometimes insider dey give me some information. Sometimes, so once in a while, no be every time. But you sit down there dey talk according to the information, and na so dem talk. I no fit dey make news like that just because say I wan entertain people. Because me myself, wey dey talk, I know say people wey dey watch this my channel, dem no be mumu. Dem get sense. E no mean say dem be mumu. Because say na me dey carry the news come, come mean say I go come dey fool dem every time. I go dey talk say, and na so dem talk. Dem say, dem say, dem say every time. Monday to Saturday, na only dem say, dem say. Where are you getting the news from? And I never hear dem say Sophia do this one. Dem say where Sophia dey now at present? Where e dey? I say una don guess. Today una say e dey UK. Next month una say e dey France. Next month una still say e dey America. Only una. That means una no even know wetin una dey talk. Why una go dey twist small pikin? Una go dey twist her word because Davido come drop lawsuit now. The thing come backfire am. Abi una no hear say the lawsuit wey Davido drop, say the thing backfire am? Na the thing backfire am when dem tell am say, oh boy, you wan put yourself for more problem. Because that name wey dem don first create for themselves, when dem wan carry Made run, dem wan thief Made, dem say dem don put am for Davido and the family, dem don put am for all their document, abi all their identity. Say, oh boy, this one you wan do again, so you wan put your family for more igbese. Because that name now, e don stick to una. People don dey take that eye dey look una. Una no fit just shook head enter Imade matter like this because of this thing wey una don first do. No be make Davido withdraw the case. Abi una no hear say na Davido withdraw the case? You see say the thing go backfire. Say you wan put yourself for double igbese. Na that one na im make am come out dey talk say, oh yeah, make she keep am. Because you know say e don lost the battle. Now dem wan use another strategy. Bloggers dey do their own for one corner. The video wey Sophia don do tey, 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 she only come share memory. The time when Sophia Momodu go Disney before this Davido boy boy come dey carry the credit dey give you oga. When dem play that video that time, una no hear where e talk say mama dey yell every time. Una no hear that time. Na now come sit down, na come digest am, na now come dey know say, ah, Imade talk say mama is yelling all the time. Who be mama wey no dey hear? Because say she carry her pikin go Disneyland, e no wan let people hear word. Oh, if Davido no do enough, why she no go talk am? Why she no go announce am? Person promise pikin something, give that pikin high hope. E no come fulfill that promise. E intentionally broke that promise. Then im mama come suffer do am. Then another person come dey carry the credit, dey give the person wey e broke the promise, and you want her to keep quiet. If she talk say e intentionally broke the promise, that to tell you say no be because of Ifeanyi wey e kpai. She know what she's saying. Say Davido purposely do am for another reason. Make una no dey give excuse for Davido every time. Because these things wey una dey deny for Davido, e never come out deny am once. Even the affidavit wey Sophia Momodu drop, Davido never personally come out come deny. Neither his lawyer don come out come deny am. So why una go dey deny everything for am? Una know wetin dey for im mind. If Sophia Momodu dey lie, all these things wey e dey talk, at this rate, e suppose to don come out, come debunk am, or if possible, im lawyer go come debunk am, make Sophia Momodu come provide evidence for all these things wey e dey talk. Just because una just hate somebody, una no even wan see any good thing about that person again. Una don talk all the lies wey e dey this world for im mama body finish. The thing don finish. Una no see anyone una talk again. Na im pikin una come face. Una wan twist small pikin word. Say e say mama dey hear all the time. She's cranky all the time. You wey be say you be mama wey no dey hear, you no dey cranky all the time. Come drop your own parental tip for us now. Make we still learn from your own. If possible, if she go fit carry microphone, make she dey announce am every 2 minutes. Make she dey do am. Make the thing dey pain haters. Yes. Una no look that aspect. Una no see the message wey she dey try to pass across. Na the part wey Imade for talk say mom is yelling all the time. Na that one be the one I come pick. Automatically, una don classify am say she's not a wife material. Small small children wey don reach 15, wey be 15 years, una never even, una still dey stay with una papa and una mama. Una go talk say, una come dey wan dey give parental advice. Una go dey talk say, say Sophia dey yell. Wetin you know about parenting? Wetin you know? Una wey dey talk say Sophia dey yell, how una take grow up? No be bucket, back of plate, back of pot, anything wey una mama hand meet, no be take dey hammer una. If una no hear word for am, all of una know how children take dey frustrate person. You think say e go easy to bring person like Imade up perfectly? Sophia Momodu brought that girl up perfectly. You think say e go easy? Imade dey obey all the rules and regulation of the mother. You think say e easy for this new generation? Abi you no hear say dem talk say na alpha children na dem be? Gen Alpha children. At this new generation wey we dey so, you go come bring am up, you go come dey well mannered like this, like Imade, as smart as she is. If mama talk say na 9 o'clock dem take dey go bed, that 9 o'clock, 1 minute no go pass am. Person dey do great work, instead of una to give am kudos, jealousy blind all of una eye. Una no see Imade say, Imade be like pikin wey be say she go get stubborn head small. When im mama with am dey go for airport, e get one time when with im mama dey go for airport that day, only one dey drag her bus dey go. Dem begin dey judge im mama. Ah, you go leave small pikin. This one na child abuse. Why you no help am carry her bus? You know say that bus dey heavy am. Before Sophia Momodu challenge the person, all those of una wey dey give parental advice, wey be say una no be parent. He say, for me to leave that kind bus, your mind don tell you say Imade dey drag, dey tell mama say only she one go fit carry the bus. He follow mama dey drag. Mama leave am for am. Make she learn her lesson. As she drag the bus, you see say she don tire. No be she come dey beg her mama, make her mama help am carry am. If to say video no catch that one now, dem no explain. Sophia Momodu no explain. Una for know, una know as with mama take dey live for house. Dem just dey do simple challenge to show that the kind cordial relationship wey Sophia Momodu get with the pikin. She yelling all the time. Una no hear other part. Na only that ear una hear. Na begin dey come, dey use the thing against am, una dey judge. Na this one I wan pass enter again now. Na this one I wan take collect Imade for im hand, go carry give Chioma. Chioma no born pikin. Eh? I never see this kind thing before. She born her pikin, she abandon her pikin, then you dey drag another person own. Eh? Una don see this kind thing before. Oh, Zeba. Eh? You born your own pikin, you born boy, you born girl. I remember when Chioma born twins that day, all of us say, "Hey, hey, God don do am o. He no need a sister, he no need anybody. Davido, he don born girl, he don born boy." Eh? Now, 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 oga come out now, dey drag Imade. Small time, he talk say make Sophia Momodu keep am. She no bother am. She keep am, but anything wey he do, na wan carry the credit go give una oga. Eh? Na dey drag am. Every blog dey drag am. Sophia o, anything wey this person post, the other one dem dey call Amanda for inside, that one be green snake. Na so dem go dey begin dey take am dey drag Sophia. Sophia, na your pikin dey lose. You no go leave am. You no go let am go enjoy papa. Yet una dey talk say Davido talk say make he keep am. Say na she, how she take dey drag. Na no let am rest. Una dey do different video, different blogs dey carry am, different comment section dey drag am. Leave am. You no see Eli. You no see as e dey enjoy. She cry come give una say Imade no dey enjoy. Hmm? Una go talk say na she dey cry. Davido say make he keep am. Why she cry? How is she crying when be say all of una, una dey do different video? Una dey drag am for comment section. Leave am. Let am go and enjoy the papa. Na you dey lose. Hey, if he still grow, he go go meet the papa. Na you go lose. Let am grow first. Let am grow. No be una go tell us the kind chick wey e dey for inside fowl belle. Let the fowl lay the egg first. Make we know whether na man the fowl dey conceive or whether na woman na im dey conceive. Hmm? Na no wan leave this lady in peace. Na una don enter a pikin body. Imagine some people wey no get conscience. Una drag im mama sotey 9 years old pikin, na una still dey drag small pikin. Una no get conscience. Una wan use everything against am. Na this strategy una want, since una see say the lawsuit don fail una, na una wan use this one. Abeg, make I hang this matter and this story for here. When I just see this something, I was so surprised. I see all the comment, all the thing wey people dey talk. I even see am for some blog. The thing just tire me, just wake me. You no dey hear. Na this modern age, dem still dey hear. If na some mama wey be say e get pepper body with the thing wey Davido don do this Sophia, e go dey put the okpanike, e go dey put the pepper body for Imade. No be hear e go dey hear una. Na so e go dey blast am, dey panel beat am anyhow. Some mama dey like that. E go dey put the frustration wey Davido put for her body, the disgrace and the blackmail wey Davido don blackmail am, e go dey put am for Davido pikin body. All of us know say the punishment wey Imade dey chop for papa hand till today, wetin make Davido dey punish that pikin na because of Sophia. Imade no get wetin e do papa. E dey do all these things wey e dey do Imade, dey treat Imade like this differently from the other children wey the other women born for am, just to get at Sophia Momodu. If to say Sophia Momodu say make him dey use the same mind take dey treat Imade bad like that, the way wey papa dey treat am bad now just because of Sophia nko, e go talk say all the things wey Davido don do am, make e dey put all the frustration for Imade, what would have been her fate? Eh? But see the way she dey bring up Imade with love. Dey bring am up with love. Na Imade be her first priority. No dey take that pikin dey play. She can go to any length for Imade. Let's assume na as Davido marry, abandon Imade, talk say he don marry. Sophia Momodu say, okay, himself don marry. Make Imade comot go. What will be her fate? Abeg, una too dey bias for this blog. When you read Sophia Momodu, na e dey sweet una for belle. E dey pain una say na Chioma pikin na Emma dey for be. Everything about Sophia, you guys are so jealous. The kind of friends, her lifestyle, her fashion sense. Now e don reach pikin body, una dey jealous all of them. Una wish Chioma so bad to be in the shoe of Sophia. Yet una dey discuss, na im Davido choose. Why una no just relax? Una don marry, una don marry Chioma. Why una no rest for Sophia Momodu matter? Una dey judge every of her step. Wetin concern una? Abeg, make una pack go one side. Make I leave una for here. Make una drop una comment below at the comment section. Have a blessed day. Bye bye.